اسمي هبة من سوريا. اسمي ألماس شاهين. اسمي أمال، أنا من سوريا. أنا اسمي ريمان عمر. Savaş sürecinde aktif olarak rol almamalarına rağmen savaş sırasında ve savaştan sonra en çok zarar görenler ve bedel ödeyenler ne yazık ki kadınlar ve çocuklardır. Bu sebeple savaştan kaçan kadın ve çocuklara özel çalışmalar yapılması çok önemli. أرملة قاعدة بدار الأيتام وأنا يعني في متطوعة دلتنا على قدم، وحبينا نيجي ونتعرف ونشوف الوضع يعني، وقعدنا بمجال السوق. إيه، والحمد لله يعني كثير مرتاحين. لنتعرف عليها ونشتغل فيها، وكثير انبسطنا فيها، وفيها كثير شغلات مفيدة وممتعة لنا حياتنا. 2011 yılı itibariyle yaşanan savaş neticesinde komşumuz Suriye'den ülkemize yaklaşık 3 milyonu aşkın insan geldi. Türkiye Cumhuriyeti insani bir yaklaşımla ve tüm samimi duygularıyla 3 milyonu aşkın Suriyeli'ye kapılarını açtı. Türkiye'deki sivil toplum da yeni gelenleri kucakladı ve Suriyelilere yardım faaliyetlerine girişti. أنا هلا يعني عم اشتغل بقدم بالصوف وعم اتعلم، وبتمنى انه هي اولى فرصة عمل فيها. طبعا اجينا تعلمنا بالصوف وهيك، بس بتمنى انه يكون في عمل. أنا التحقت بجمعية قدم مشان مشكلة اللغة، إنه أنا كثير عانيت من المجتمع، إنه ما عم بعرف أحكي معهم، ما عم بعرف أتواصل معهم. عم نتعلم اللغة وعم نقوى شوي شوي، والمحادثة الحمد لله عم تتحسن، وعم بقدر أساعد أولادي بدراستهم. KADEM olarak İstanbul'daki sığınmacı kadınların toplumsal uyum sürecine katkı sağlamak üzere Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı desteğiyle bir merkez kurduk. Merkezde araştırmalar, eğitimler, sosyal aktiviteler, psikososyal ve hukuki desteklerle sığınmacı kadınların uyum sürecini hızlandıracak bir altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. بدي استقر على الحرية أنا وأولادي، البيت لحالنا، ابني مستقبلهم، يعني يكون أكثر من أحسن من هيك بكثير، حريتهم بتعليمهم. بالنسبة لأمنياتي أنا بتمنى رب العالمين يعلمني هيك أولادي ياخذوا علم كثير ليقدروا يساعدوا حالهم بالحياة. بالنسبة للأولاد كمان عايشين هون يعني مثل وضع الأطفال الطبيعيين، بالمدارس الحمد لله مدارسهم كثير منيحة، وبحبوا أساتذتهم وأنساتهم كمان هن بحبوهم. KADEM Sığınmacı Kadınlar Sosyoekonomik Araştırmalar Merkezi'nin hem akademik bilgi üreten hem de hayata geçireceği projelerle sığınmacı kadınlara ve topluma doğrudan hizmet edecek bir merkez olması amacıyla referans bir kuruluş olmasını hedefliyoruz. Merkezimiz Suriyeli ve Türk kadınlar arasında bir köprü oluşturarak onların birbirlerini tanımalarına, birlikte çalışıp öğrenmelerine, birlikte yaşama pratikleri geliştirmelerine olanak sağlıyor. في مرشدة نفسية وفي قانونية كمان. وأنا هلا الحمد لله كمان بدي أسجل بكورس. وهي اللغة صعبة طبعا، وإنه الحياة هون صعبة، بس الواحد معه إلا ما يتحسن. طبعا الطريق الأول كثير صعب. 23 Şubat 2017 tarihinde açılan Sığınmacı Kadınlar Sosyoekonomik Uygulama ve Araştırmalar Merkezi, Türkiye sınırları içerisinde yaşayan sığınmacı kadınlara yönelik sorunlarını ve ihtiyaçlarını tespit ediyor, çözüm odaklı politikalar üretiyor, sosyal hayata uyum sağlamalarına çalışıyor. وهلا بتركيا هون حالا كثير يعني الشعب السوري، الشعب التركي يعني عم يتساعد معنا بكل شيء، مثل كذا عم يعلمونا التعليم التركي وعم يهيئونا مثل الهلال الأحمر مساعدات. بتشكر الجمعية اللي فتحت لنا أبوابها طبعا بشكل مجاني، وبتشكر الآنسات على كثير تعاملهم الحلو معنا وعبالهم الطويل. وبتمنى ارجع على بلدي، يعني ما في حدا ما بحب بلده، يعني بعد ما تخلص الأزمة إن شاء الله. Amacımız sığınmacı kadınların toplum içinde sosyal, kültürel ve ekonomik olarak uyum sağlayan aktif birer birey olmalarını sağlamak. Sığınmacı kadınlara fırsat eşitliği sağlayarak göç ve uyum konuları özelinde yaşadıkları sorunlara ve dezavantajlara yönelik çalışmalar yaparak Türkiye'deki gündelik yaşama yönelik deneyim kazandırıyoruz. طبعا بتشكر أنا تركيا لأنه فتحت لنا أحضانها، إنه استضافتنا طبعا بظل هالحرب اللي نحن فيها.